Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Boom, kwaphina kwa matrasi, another day, another video. Sizowulula lo wulu. Okay, siwulula iwulu ngo Marriage at First Sight. Angikaze ngaba nomsindo, angikaze ngacikeka kanje, angikaze ngadineka kanje ishow nkosi yami. But la show inenza nizibuze umbuzo, is it scripted okanye kwenzeka ntoni guys? Please correct me if I'm wrong. Angeke guys. Kule veki ngicaphiswa umakoto, following week nginelisa nendoda yakho umthimbana. Angeke guys, ngeke kuningi, it's getting kuningi ya. At least esasicefe singithepho sihambile. At least uthepho uhambile guyzini, igumpa rara ihambile. Yo, big thepho angeke sithanda sami. Good for you. Good ba uhambe angeke sana bese nila kimo kumakoto ngapha ngikululeko ngapha guys angeke shame. Oh okay, enye into ke ngoku ethi sibunze ngalo Marriage at First Sight. Okay, bekumandi darling yethu uNelisa and this other guy uNelisa lo partnershwe naye, I think uThemba noLantu kanye ababhidanisa ke nalo kaPortia. Dababhidanisa ncinci ababhuti, I think ngabona baphethe igame ababhuti babini. So uSiponono baby mama nendoda kaNelisa uye wavela after i-episode. Xa iphela i-episode, the latest episode besibukele, uye wavela uSiponono ezotsho uba uyadlalwa uNelisa uThemba. Baby girl bayadlala, uThemba ufuna umfazi wesibini, wara. Hey guys, angeke kuningi. Sithi sisajongele uba hayi iza kamandi, futhi short left. Yo nasana angeke. I think le show andiyazi noma i-scripted okanye kwenzeka ntoni guys, okanye bafuna idrama vele bafuna loo nto, sihlezi sikhuluma. Nako ke siyabagaya, siyabagiva i-airtime yabo, asoze guys ngeke. Uthi velithi nje isemnandi, saza kakuhle. Okay, ndisadikwe nguThepho igumba rara. Yeah, okay guys, masibambeni apha. Don't forget to like and subscribe, also comment down below uthi ukuba singalungisa phi, sithini yonke la shandish.